Whakatai ke iki kore ke tau whake a pasipasi. Tai lele e tahine kuini. Kuini Nanasipau'u. Hello. Hello at the same ahon same wo fumataha ke frau kau pekiai frau papala ke tahini kuini Nanasipau'u. Ai igno pere tu ibrano motol ko to pe mo mai. Ke same wo fumataha ke lawan pe ngai besi ke fakau kau loto pe ke uni mea o ku klave I ta mo ahoni. Kai koe ahoni pe ka koe ale afi moe a pongpongi o tangata. E ke whiwhia e tu I ho iwi tokoni, ka hono nifi ene tome I ho whamaui. Ka whaama hono loto ko ke aangi kia te ia. Ka koe kore a hono laungutu nei kai te ke whawhisinga sila. Pau ke whawhetawa kia te ia mo ngahi tāpua ki, aia koe koto le rei. Okay, ai ke hono whawhongaha ka launi kola ko siwi. Nā ne kore mo ui me a Fiona na ke ange ke te ia. Ko mo ui maua I peho lau I kuonga. E ke mau lau manu lau tāpua. Ha erea he tahine kuini Nanasipau'u. Hai mala e mamaloa. A moe o lau e pongpongin. Ke takia at mautol. Ko ia na whatau whawhoa ke ai tamatu I Lakfa, King Siaosi Tupou he Tuku'aho I Pouono. Ko koe ai pe ia. O I pongpongini tamoe ahon. Ke lang ia ai a Fiona. Wa whapeho alo, Kalaisi ka o mau whamaui. Amen. Hai beha tau paspas, pamalo ke heo tua. Kone mau pe ku pai ai laka, malo apito. Mau kata ki o me whakilalo. Ko kore atu ki he taukau laka. Kata ki hake kolomotua mo kolofo'ou. Ke mo mau ki loto, kai me a te tamaiki. Ke tau laka ko ia o e pongpongini. Te taka pe ki tau tolu, e he kawifi ko ia ai kautau ai ne afio. Pe a kahiri ko ia, e hoko atu le vai, ai laka ko ia o e pongpongini. Te taki pe ki tau tolu, e he tahine kuini. Hiri ko ia ai haere e tahine kuini, te kore atu ki he hou eiki, ka maafo ke kau taki lotu, te mo ka taki o moimoi atu ai pe, I he tahine kuini. Ka pe foki ki he tamaiki o e whare alo, Princess Halaevalu Mataaho, ka ma Princess Nanasipau'u Eliana, pia moe na lautohi whakasapate me whai lot senturi, o si hen be ka whai lautohi, kolomotoa pia mo kolofo'ou. Hiri ko ia kore atu ke ofa tu ngā a, te mo hoko mai ai pe, e hiri ko ia ai lautohi whakasapate, o whai lot senturi. Hiri ko ia, hoko atu ai pe, pia moe lautohi whakasapate, sias konistu toni, tawatai nau Tonga, te pehe ke no kāinga lotu, whika ono, siaswe Siriana o longolongo. Whika whitu, siaswe Siriana o haa whakawhe. Hoko atu ai pepe a mo ako ako ko ia o sias Tonga tau ataina o kolofo'ou. Hoko atu ai YOM Tonga. Whika ango fulu e whalotolahi. Whika tahataha e siaswe Siriana o lavenga Tonga. Whika tahaua ai siaswe Siriana ko ia o koheleti.
Ka te utok whao ko hoko atu lewa, ai toenga ko ia, o tau laka, o pompongini. Koe ko kore ata whake a paspas ke eiki, i he whainga maari e koe ni. Ko la te fusi, komiti. Tau te whake a paspas ke eiki, pene a whio, tahi ne kuini, kuini Nanasipau'u, o ne haele, o tataki ai laka o pompongini. Tak me ai pia moe, ongo tamai ki prinsesi, moi atu ki ai pia moe hoek no pere, ka umaai ka utak lotu, i he pompongini. Tau te whaka paspas ke eiki, pe aho e maalari o sihoma. Koe tua, tuku'aho ki ai e rakpa. Ke hao pia malu pia tonga, ke tonga pia tonga. O sihoma ko. Koe aho tau i angaru, tau angaru. Also like to invite all the guests that have traveled from overseas to be with us today. To join the Majesties in the Nanasipau'u and also members of the royal family. Invite all the folks that are here today. Please come forward and share
Ke fa Tonga. Eh? Petu e mai ka. Oha. Kana tu mai ka ka. Okay. Oh, what's it? So okay. This is the fit now. Oh, ya obe na ya hocha mina. What we?
E tau teita. E tau teita e os. Sasa ke hia. Así. Ay. Kalau tu tapu. Lalu Laka jia tele. Kemana tahu minggu dia? Halaevalu.
Pepe ko slime. Slime.
Nga tamtay lo ni. Soal bikin au.
kalama o laka ma sisu ai au ku lawe ipe I haua koe ni. Pegou gasisu. Vai que aí roupa, foi fua. Vai pegar o fia. Vai vai. Io. Fly away, oh glory. Malo aqui. Fly away. When I die, hallelujah. Fia. Fasi. Vai que lava que. Fasi. Fly away, oh glory. Fly away. Kaya teki. When I die, hallelujah, by and by. Fly Hallelujah. Thank you, Lord. Katake mo me pe yolunga. Tau hiva hoko kato mai Siaosi o iki fa peke tau hike hua fa iki. Ko aho whakakoloa en ki Tonga me ake. Hallelujah. Tau kau whataha hike hua fa Amen. iki. Amen. Kapita. Whakawhita eiki. Te deu. Te hate Ai ho. a koe ngahi hiwa ni o ko talitali lelei aki. Kina utol ko toa pe ai whae ai tamai o Tonga, koe whai whikau, koe se tuata, koe taki tau tupu, koe kau maulakanga I ngahi Siaosi whakakolo, mo ngai kulumpu tau tupu, lau toi whakasapate, kai o maafo ki ai longai whanau. Koe hiki ai huafao eiki me kau hiwa pe ai kulupu lotu fia Tonga. Iai poki ai lawe ai tangatai whanua mo Mafile'o Tonga o ko wai ai whakaafe ke inasi ahoni malae pangai lahi e a kukei a tāpe. O ko iai poki ai lawe ai koe hongo kulu o ko amanaki ke tuuta ai haele ai nea fio koe tui o Tonga. Koe taine kuini o taloni o Eliana tataki mai ai kaulaka ai lea mai whakataha pea moe Mafile'o tama ko bilinisi Taufa'ahau Manumataongo kai o maafoki ai lawe ai kau kai te kau nai mui mai ai hau eiki no pele nea pio kai peke takatai Palenia moe kau taki mehe ngahi pot ngawe ai pule anga ngahi ngawe anga ka koe hike ni oi fia moe whakapetai Kanoa mai ke tau tu'u whakata. Fia ke Aho Lotu Fakafonua Laka. Koe aho e mawapa. Amen. Mawapa fia. Hallelujah. Kanoa mai e Siaosi o eiki ke tau iwa fia. Ke tau hive fia.
Oia, frau gegi. Oia, oia, Siaosi oe eiki ke tau I mawhiewhia. Malo Tonga. Katoa mai ke tau tu'u whakataha whiewhia ke o tua. E koe aho oe mapapa. Whiewhia. Mama whiewhia. Mama whiewhia. Katoa mai e Siaosi oe eiki ke tau I mawhiewhia. Koe heke o e whakawheta I koe whakalangilangi o tua I amanaki koea ke kamata a e o wau o e lotu whakawheta I o e a koeni pea mo e whakafo'ou ko vina tite aia koe kawenga ko whakatuu ke ta uanoa wanima koe whakafo'ou ko vina tite a ene a fio koe kingi Tupou wono o Tonga mo e o tua mafi. Haleluya. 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 Hafeta eki. Le ape mo ke whakakaukau I loto pe te koe ko wā mo eiki o mau inga au pito no tonga e tau I he pangai eiki koen pe a wheu I ke eiki ha o inga kau ne koen angahala ko kita hafeta ko ne palo mesi ha o ki mo tol ko to pe mafasi a mongo sia te whawhi mari ki mo tol whanau o lawe I whanau e ahon ha ko eni pe ai potu ko eni pe
ai feitu te ke fonu koloa ia ai ko hui ko whanonga ak mau whai I tonga ngai a koen whanau kore peho mau mau ko hui pe ko programa molu malu o wau koe ni pia ko ho mau ihe ni ki tau kau whakata no uki a tonga ki tau foki tau toi foki toi whai e tau tuku pā mo tau o tua na lotu ki ai e tau whakakui mo e lolo tongan pe whai pe o tangan pe tai lahi ki he eiki no tonga pe o wafio pe mea hene taine kui ni pe umaa e fui lupe umaa e hauweiki skau taklot kotoa pe ke tau to kamata pe he taim to tonu ko hongo fulu kau ata manafa ko ini ke whakamei me ite ai ki he eiki kai whae kau ke poto ko he ta alunga me whakamei ite ko eni pe potu te ke lava whakamei ite ai ki loto tatau ki he kuini kau mai whare Tupou me a whakawhiawhia ko e tau wheo lau maria o eiki ta koe o tua tonga neongo pek fefe e tau whakafotunga hene a fio a koe o tua o e mes fonu e keres e tau heni whafou ki tau tō whaus os me te wake atu e Christmas e tau koe kore pe o mou unu mai ke tau kawhata koe ui ko te wake atu o e tau whafou kou nā ni te mo tau o tua mo tau tui ko Tupou ona kau karistiane o nau lava mai me isleri nu sila kau toke tā kau matatao nau hau ki nau toho ko hui ko katoanga mahu inga a tonga tau wheye aho koe tau lau monu ai lau tā puaki ai Halaevalu mea te tau toi whai koe tau whakawhetai be he ofa koe au tau anu ai a whetai au te tua tore atu tā pe tau lava mai whameite ki loto tatau whameite ai pe ki o tau hau mono whare koe wheo hi au tau whai he aho koe ni koe wheo hi pe lau maari e ta hifo haki mai e ne a whio kau mahano whare pe tau lava kotoa mai ke tau whai e whakahiki ki o tua ta koe o tua ia tō I must run. Hallelujah. There's a victory to be won. Give me power every hour to be true. Praise your name, Father. There's a race that I must run. There's a victory to be won. Give me power every hour to be true. Oh, there's a race that I must run. There's a victory to be won. Give me power every hour to be true. There's a race that I must run. There's a victory to be won. Give me power every hour to be true. Amen, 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 amen. Give me power every hour to be true. Amen, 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 amen. Give me power every hour to be true. Whakapue, whakawi kuna te nao ma'u e pare. O ni aini, o e malohi, ke
Hallelujah. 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 Fafeta ya teki. Malo sisu. Malo lai ko ta fakto hema. Ko timi fo ko ni ko Kristiane Lotu Fia. Me New Zealand, Isileri, Australia. Now, iheni ko ka professional ke ka to kita. Patau bakaya nga ka to kita. Tonga. O gen hatau kau tu etak unu mau kau heni fa meite ko ni ko ia ko fa malo ki hoa ko ni ko hui ko e o fio tau taimi ka te tau ke fai pe tau fa fia fai pe o fa meite ke fai pe o fa lau loto la vei fa lau loto fa vete pe ki tau tolu ka hime ma fa sia mo ui tau tangu tu pe heni fai ai pe tau fa lau loto. Ko mea lele e ta alunga mo e fia. Ko mea te sinia fika uluaki ko e fia. Ngai fae, feitu e ne ti stress ko e tau toru ko mehe. Fai ngata ia hi api. Ha o koe ki heno fia. Fia, tukutuku atu api, tukutuku atu mo e ngahi ngafa kehe. Whanau, tukutuku atu mo telefoni, tuku ia ke tafa ki, hanga mai koe ki e ki. E ki lele ilahi maau. Tene fai e mea lahi maau. Tene fai e tāpuang lahi maau. Ke ina sai whanau tau tup. Si e tau whanau ngai fai e. Tup mai ka ta whaaki. Neongo e aho koen. Ofa e tamai. E fai e aho koen. Maha o ki fo. Ko ki wik. Tau tai maari e kotoa. Whama whana tau kau mo e tonga lahi taha koe whanau. Whama lo ke kau whai whekau moi. Kau pule lau to, kau whai lau to, tak tau tup.
Me fa fia ko tau kau fata. Bu he mala e ki pong koin. Koia fa malo pe mo tau fa fia pe. More ala mo tol ko fia tangu tu pe hena o ke lotu mai pe. Lotu ko mau tol ko no ke lava fute tu gi olunga. Mo tol ko na te ke mo wa o fit noa o ko tau lava tu. Koia kaureka atain. Manga mai ki o fia. Koia hogwatu praise and worship. Please continue on. Talamai he, ko me paha. Ai o tua ke sione. Ko aho ko e fai whakamau. Amen. E tu takai e kawangelo. Peki he kaumatua. Peki he mea mau i e wha. Te nau punau hi au e taloni. Amen. Pete nau kaila. Koe ki pe koe. Amen. O tai Hallelujah. maka. Pe lau i konga. Hallelujah. Koe ahoni a tonga. E tai e ki. Tau pelu katoa. I he au e o tua. Ke mahino koe tuia ngahi tui. Amen. Hallelujah. Koe ngahi aiki. Hallelujah. Aveta. We bow down and worship. Hallelujah.
lift up your name, Father Jesus. The only name that we trust. Jesus Christ. Jesus Christ. Yes, Lord, Father. Hallelujah. We lift up your name, Father Jesus. Amen. Malo, vavita et eki. Malo, sis. Amen. Amen. Yes, we bow down, Lord. We bow down, Lord, in your presence, Lord. To come to your presence, Lord. Hallelujah, Lord. King of kings. Yes, the Lord of lords. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. We come to your presence, Lord. We bow down. Yes, We bow down, Jesus. we are here because of you, Lord. Thank you, Jesus. You are the Thank you, King Jesus. of Kings. Hallelujah. Malo, eki. Vavita. Hallelujah. Vavita eki. Io. We praise your name, Jesus. We exalt you, Jesus. We magnify your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus. Amen. Tau pas ki eki. Hallelujah. Woo! Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Lord. Pavita eki. Lolo tongani. Ate ofa. Pame pangai ene afio. King Tupou no kiniua. Moniua mau tatari mai ke hoa mahuingan. Peki va vaulahi. Foi ona ne ki hapai.
Unga whanua ki ewa. Te tau kau whata malari a koeni. Ma malo te kau taki pupurianga ma kau taki whanua ma tope. Kai hui kai whotutu mai a Tonga. Ke tau inasi me. Ke platform o a koeni. Te kai platform o ele a fio. Tupou ano. Kai mai tui. Te kai tui mai tui kai a tua. Kosi homa sa pauti. Hallelujah. Afatu. Afonga katoi a pina. Mau iai o unala tu mai ke palaisi. Kuai a palai atu. Ne taine kuini. Lotu Fakafonua a fonua. Kautaki lotu. Paremi a Tonga. Kau mani kapneti. Si kau follow a Tonga. Mau heni bema kau muri kotoa. From Israel. They are Christian believers. They be faithful in you, Lord. Our great friends. Believers from Australia. From New Zealand, Lord. Bless them, Lord. It's their good heart to be here. To be part of us, Lord. Let's pray. We are here to lift the only name. His Father, Jesus Christ. Our Father in heaven. As you are in our name. Hallelujah, Lord. Malahom kakai aiki. Malahom ya kakai. O fia afatu ke apiona. Ke kau fata matonga e o koini. Malo aiki. Ka maule hape hia. Mawita ya tu aiki. Kai te gari aki a Tonga. Neongo aiki e mau fai fai teria. O kai a pita te mau o mauri e kina e fonua. Masima he me mana ko. Ka koe mau matai kolo a koe a pion. Ko mau whiati anga e a koe. Mawita e teiki. A whalai at ki tohe lao mamana. Kunga fonua. Hapai. Tei tewi mai a mau loto. Tei tewi mai a mau loto. Koe hui. Koe tei tewi whakao e koe nani teni. Mea loto kanga marie. Sa me wa kuru mawha. Ko hae hake maunga siya ma. Wani mau kuma. Waloto ata ata. Kai tu warara karie. Kie muna. E whai pua kama. Kie kaka. Ko whora whora peia. Ko kuasi homa. Ko kuasi homa e whorua. Mea kotope. Mamani. Vai kau nako ki ai. Ko tawa e tawa. Ko kutana ko whanua malu. E ko whanua siova. Ko aki kere pani. Ke malu ai whanua. Ke toko pupere kere e apiona. Ke ikirelei. Ke leila e apiona. Tantangi peke apiona. Sisu e tokona. Apetai atu eiki. Malo sisu. Kau tong lele kau ke toka me apina. Una loto mai toi pe lau miniti. Pe atu tai ne hau. Mata tau por para. Fala una loto pe me api. Si kau tong lele ka. Si ngai fa e. Si ngai tamai. Pare mahaki. Si kau fai ngataya ko tope. Mana tua ki mau tole wa koe. Mau fala una loto pe me pare mahakina. Kasi homa. Mau koe ai toketa. Toketa. Pakasino.
mga damay. Kahit ako lang mali. Pauya sila kakato. Kahit sila daw ang manakito nga. E ako hindi pe. Ayaw tuwa ito nga. E fayo taw-tawi. Ako pe mo po. Pabitaya teki. Malo si Seo. Ito fafoki ki ba ito aho. Pabitaya teki. Malo si Seo. Io oku atu he taimini me e kauiwa ai lotu pia praise and worship. O tua lele lai koe kia te ki mautoro. O tua tari lotu. Kai te ke tuke mau mate ai pe o tua. Mawhita e atu. Me Lord. Thank you, Lord. Tau toi wange ha pas makehe. Me lau mali o eiki. O koe tau la tonga e o koe ni. Pagpeta ya te eiki. Malo lau mali e maa on. Toho te ke fiu e tatari. Hei kai ke mau fiu e tatari atu. Thank you, Lord. We praise you, Jesus. Amen. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Profeta Sisu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Profeta Sisu. Toi tau mini te tanima. Amalo fo ke tau ka fata ki mo tol ko tau ka fata. Pe mo le tio wa fitu po ni ma FM. Pe fo ke live stream ai Broadcom FM Broadcasting mo YouTube. Ai Aho Lotu Fakafonua pe mo e laka ko ma sisu. Kawenga o e Tupou o e kovinani te atonga pe mo o tua ma fi. Ele afio kingi Tupou no. I pangaila ia i taimi. Kana kamata fo ke laka. Ani uia bongbongi be ba maloa. Ha o ai be hala lai fone. Ha o hala Taufa'ahau wa fe mai be pangai. Fuska ho ni pe mo e ka uiwa ai lotu fia ai praise and worship. Whamamau pe. Kole pe o atu a tari ko ye taimini. Tuange atu. Ai mafasia ke o moui. Toko kia teia. E ni fua tau ngai mafasia angai a koini.
Kai ke hoko mai. No lau mari o pule. Pule te au. Pule te ko. Ko hui ko ki. Fo i piriote ko in. Ha tau mea malap. Kani tae o a be neofa. Pita. Malo sisu. Thank you, Lord. Hallelujah. Come, Jesus, come. Yes. Thank you, Jesus. Let today be the day. Thank you, Jesus. Sometimes I feel Amen. like I'm gonna break, but I'm holding on Hallelujah. to a hope that won't fade. Come, Jesus, come. We've been waiting so long Amen. for the day you return Yes, to heal Lord. every hurt Hallelujah. and right every wrong. Hallelujah. We need you right now. Come and turn this around. Amen. Kita. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Thank you, Jesus. Malo sisu. There'll be no war. There'll be no change. Hallelujah. Amen. Hallelujah, Lord. When Jesus comes, Yes. let today be the day. Thank you. He'll come for the weak and the strong just the same, and all will believe in the power of His name. Hallelujah. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. We've been waiting so Yes, long Thank you. Thank for you the for day you return. Yes, you are. Heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Hello. Kita. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. Amen. Amen. One day you'll come. Hallelujah. Hallelujah. We'll stand face to face. Come and lay it all down. 'Cause it might be today. Time is right now. Amen. Amen, Lord. Hallelujah. There's no need Hallelujah. to wait. Your path will be washed by the rivers of grace. Come, Jesus, come. Tahi. Babi tahi We've been iki. waiting so Amen. long for the day you return
Jesus, come. Hallelujah. Let's bring our hands together. Thank you, Lord. Pas mai. Tau pas mai. Toi si tau taimi. Toi tau minute nima. Te mai. Malfit point nima. Leti o Tonga on low at live streaming yatu. Ke ongoniwa ka umaa ot motuna. Papita. Mo fa more lava ke ki olunga ke tau tartari. Ene afio. Tamaka Tupou no. Ko tu ya Tonga. Mafita o faiki. King Tupou no kune ha ele lalo mai pe me palasi I pangai. Tau ki pas lo tong goni ki fa mama kau polisi. Tue. Panyai apiona eki. Haleluya. Mafita ya tre. Mafita. Haleluya. Mafita ya eki. Fasi Fakafonua ya kae kamata. Tapu, moe afio ai o tua mafi. Ko e tofi a o Tonga. Te au uhinga ai polo kalama, whakafo'ou COVID-19 oi ahoni. Tapu moe ne afio, King Tupou ono mono whare. Tapu moe hou eike oi whonua. Tapu moe kautaki oi pure anga. Tapu moe kautaki lotu, moe whare a matapure. Tapu moe kau whakafofonga oi ngahi pure anga muri. Pea moe ka inga lotu mei muri, na nau wholau mai, ki kau whakataha mo ki tau tolu, he aho whakakoloani. Pea taki mai ai a whaife kau Rick Riding, mohono hoa ko Patricia, me i Salema Isleri. Pea moe kau lotu huufia me inu usila. Pea tapu moe ka inga kotoa, moe whanau, o kulo nuku I pangai Nuku'alofa. Pea moe otu Tonga, mo muri, o kua watu ki ai polo kalama, ko e whakafo'ou o COVID-19 a Tonga, moe otua mafi. E whakahoko e ene afio King Tupou ono. Kai ata kia te au ke utaritari lelei ki moutor, I he lotu whakawhetai moe honga ia mo oni, kai whai ha whakatau ke. Tonga, ka pau o kune puke e ne vai o mo uia ia whanua, kai whai e laka ma sisu. Hua noa e ne ngahi tāpua ki mai whanua mo kakai,
A ki nau tolu o ku nofo mo tau hiki ai. O tua mo Tonga ko hoku towhia. Ko he whakalea ai ni o sila o puri anga Tonga, ko hono whakailongai o Tuku'aho. Ka koe tu'uni poto, pea makatu unga he tui pīkitai ki he otua mafi a Taufa'ahau. Ne hoko koe uluaki tui karistiane o Tonga. Nā ne whaaki a Tonga, a ene awhio, a hono kakai, moe kotoa e whanua, ke towhia ki he otua. Koe lolotonga e ni o taimi nai haao ai e ngahi whanua lalahi o mamani ai Pasifiki. O kumi tu umaarie, ngohanau ngahi kolonia, pe ko hanau ngahi towhia. Neongo ne iai e ngahi whalei ke tuku a Tonga ke malui e Piritania, pe ko e ngahi whanua hau o e wesite. Kai whakaofo na e tui a Taufa'ahau, he i kai toi laka hake ha mawhai pule, pe ko ha whanua tu umaarie, i he otua mafi, ko ne whakamo'onii motu i ki ai. Ko iai na ne whai ai COVID-19, o ne whaaki a Tonga ke towhia ke he otua i he tahawalu tolu hiwa. Aia, ko e senturi taha hiwa ia. Ko e senturi ua taha eni. Pea ko e polokalama te whito e aho ni, ko hono whakahoko o e whinangalo o eni awhio King Tupou ono, ko e tui o Tonga. Ke ne whai ha whakafo'ou i he kuongani, ai COVID-19 nai whai e Taufa'ahau, he ene whaaki a Tonga ki he otua mafi. Ka aku whinangalo e tamatui ke ne whai ai whakafo'ou COVID-19, o ku kau whakataha mohono kakai, ke tau toe tuku pā i he whakatomala, pea whakamo'oni e tō tangata e aho ni, ai mahu inga lahi mo e tau honga ia i he Tuku'aho na e whai he ulaki whā. Kua mei kakato ai senturi hono ua e Tuku'aho. O whakamatala ai himi tolu hiwataha ai Siaosi Eliana tau ataina Tonga, ki he whakawhotunga monu ia o e Tuku'aho na e whai he ulaki whā. Te ulawa tepe ai vesi uluaki o himi tolu hiwataha, pea mou kātaki o hiwa hoko ai ngahi vesi o himini. Ke mou mea hake ke tau hiwa. O kuai haki i whanua, o kutu i oseni. Na e ikai ke mauotua, na e masiva helere. Hallelujah, kua monu i ai.
Tifo. Ki ves me same ahoni wo ful mata nga same o ful matolu e konga eiki ke maulunga I pe ho mafi ka mauhiwa mo whakamaro I ho ngau e tūtai. Be exalted in your strength, Lord. With music and singing, we celebrate your mighty acts. Ngau e tūtai a Jehova, o lau I kuonga, mo tupua. We will continue to celebrate his mighty acts. Ke tau Lord, Jehova ko mau tua, koe tui o taimi, koe tui o itaniti, koe hauta I liua, ko sātai Jehova, ela, eloha, aia fiona. O ke kai te mautau ke tāpafua huafa Tongatapu, e koe kauanga hala ko toa pe, kātoa ko toa pe ki mautolu, o kuloa Nuku'alofa. Pikai hawhai ke heke, mau tono no ko toa pe, ke pikai te maua o sia, ai hoi fua o ea fiona. A pāta mai matafi e Tonga ho whina ngalo, ka mau hūwhanga atu ho a whei taulalo, ngona mua e hua e kautoki lalo. He koe whei lau tātua taha peho alo, mo I tātaa ne tawhea, au mau hūwhanga ngā, ke toka mai ai ho hoi fua. Whawhitai I lang tau pōtu ho whaataa e ahoni mo ki mau tolu. Mo ni o mau tari, puke, ai vai o lunga, kai lava e kātoanga fia e ahoni. Mau si toa ki he, o ko mariu atu, whai me langina ho mau baptaiso vai. Ko whaamu e kātoanga ni, hoko mai a ho mau baptaiso. Mihi lau maari e maa ni oni. Ko uki halaka e he kau lotu hufia ya mo I tahine kuini. Ko laka haen. E laka e ngahi ako a ngahi nau kātoa ngā. Laka e whanua he nau fia moha I kuna. Laka whahaha ngahi kulupu e nau tui moha tau kawe. Ka koe laka haa eni, koe laka ko whakahingoa, koe laka maa sisu, kia ke whai whakatau, kia ke haa kia ki ia e huafa o sisu, o hange koe taanga o e ahon, eiki ke maa o lunga ai pe, o mafi, ka mau hiva mo whakamā lo, I ho ngā ue tūtai. Koe ngā ue tūtai ai awhiona, whakafou mai ho se vaniti ka koe tui. Nā ne whakatahai ho mau ki whanua. Ia uni whakataha ki ai e hātui e tolu. Ke taha pe, ia ke whauai hapureanga ku nau ilo o tua ofa. Ia nau mau ho whorofora. Ke hulu ho mau hala. Mo take atu e mau whanunga. Te eki ke talonia ki he whanua. Ko baptaiso pe ia he lau maari e maa ni koe pani whakalangi. Ke whanaa fotu pe ne maa I moa. Pene o mia e whikau e honga furu ke whatu mia e lao wawa'u. Koe whakawae o e mau sivila I se. Ia hoko mo ia ai Tuku'aho. Ko hai ne whale I ia. Hai fua ne nau I pou ono he aho ko ia. Ka koe ngāu e tūtai ia. Lauka wai ai Tonga. Te ke fu mama whau e whanua ke taea e mafi e ngahi whanua hau mama ni. E nau koloa, e nau whakakaraka,
nau tu malie mo nau tu ngā kalo ia ki ai kotoa. Kai ha, kai tuku pēa tonga ki langi. Kele nai hapai, koe whakataipe o whonua. Whai pēa i mama. E whewhe nai halaua tonga eiki, mo toi ngai whonua. Te nau tuku lolo kotoa pē. E koe maa i moa ia e mafi. E tuutai o tuku whonua, nei whai powono. Whawhetai eiki. Whakapotoa ea Fiona, poto whaotua. E ne loto to, ke whai e mea. Ke tāpua ki mo monu i ai, wau ki whonua. Mālu ai a Tonga. Monu i ai a Tonga. Ai whonua mo e mea kotoa ki ai. Pia aku kei tolonga mai. Whitai nei kai mama, ho lau maari e maa oni. Me he ngāu e tūtai o mau kātoanga whiwhi ai. Na koe COVID-19, koe COVID-19 ke tauhi. Pia mau tuku pā, ke tauwhi tuku ki ai. Ko haere ai he na āwhiwhi o, mo e whare o haa mo heo fō. Ke whafo o. Ke mau toi tuku pā. Ke mau toi whakaha. Ko mau tui pēa sisu. Ke mau toi fua kawa. Ke mau kamata pe fo. E ki tāpua ka mai fu whatahani. Ka kato heni e whonua. E na awhiwhio mo i whare o haa mo e ofu. Ta mapirinisi ko Taufa'ahau, Manumataongo, mo haa maafu. Rene pure anga. Siaosi mo kau takilotu. Ka kai ke hapai, a gloria mo i ngeia. I ngāu e tūtai ai a Fiona. Tāpua ki eiko mau hau. E whamonu ia e tataki. Mo whai ki mau ki whanua masiwa. Toi hake lahi mai ange e ngāhi whanua mārohi mo kaua. Oi otu muri. Ke nau whiauhi e ngāhi whakaraka o mau ki whanua. Eiki. Kui kai ko whanua mōre eni. Whanua malu pe ni ia. He ku mau i heni, ke toi momoi atu ki hea Fiona. Hei ki tāpua ki mai, ko Tonga ainu lo nuku yo ao. Te mau kei nofo atu pe, i he malu ko mau hau. Mo e fuka u kei viringi a. Ko e otua mo Tonga, aho mau tofi a. I he huafa e tamai, mo e alo, mo e lau maari e maa oni. Amen. Amen.
Tāna ngai vesi, vesta, taha, vitol, vesnima, kitata. Ke tau hiau, hea tua. He kua whanga ki a whiona, ko ke lea, ki siawa, hea kula maria, ko ku iki koe. Ku i kai, haku lele o mā mo koe. Nā ke pehe, ki a kau mā onioni, o ku i mā mani. Ko e nia, e kakai whungani. Ku e ku manaka o ku katoa ki ai. O ku i nasi, e tawhia mo i nasi, ki e ki i pua si ova. O ku puke o ku koloa. Ko whaalo, ki te au, ai ngai afo, i ngai poto o kusai. Io, ku whakaofa ki te au, e tawhia ni. Te whakawhetai, ki si ova, hei a ku ne whare ki tā. Se oke, i ngai pau kua ko mai, ko ku ngai ku fua. Ko ai e si ova, i o ku au maupe. A mea i e ne, i o ku Tongatau. Ko ia ai, e iki, i kai te unga aue. Ko ia, ko neka ai e hoku loto, pe viki e hoku e lelo. Kei o maa, e nofo whalala whoki, e hoku kakano. E tale hai, te ke liake e hoku lau maria ki lolo whanua. E kai, te ke tuko e hope, e ke sio ki e auha. Te ke whakailo ki e te au, e ala, ki e mua nā. E hoku whea mo koe, e whanu fia. Ngā hi mea alie, o kui hono tō matau nā, o te ngata, e meni.
Shalom to all of you from Jerusalem. It's a great honor to be in Tonga today and join you for this very special occasion. And Patricia and I want especially to thank you for the warm welcome given to us by Your Majesty King Tupou VI and Your Majesty Queen Nanasi. Thank you for your kind hospitality and welcome. I was asked today to speak briefly about the power and the purpose of covenant making. Covenant is something that's much deeper than just a contract or an alliance. It is a binding, sacred agreement that's made by or with God. Covenant is a basic theme of the whole Bible. God, the God of the Bible, the God who created everything, is a God of covenant. So firstly, covenant establishes unity. God called marriage to be a covenant, not just a contract, not just an agreement, but a covenant, a holy covenant before God. He extends that covenant to our families, to our children and our grandchildren, through us, as we, the parents and the grandparents, establish that covenant over our family and protection over our family. And I've been so blessed as we've had some time with their Majesties to see their family and their grandchildren and how they honor family and this covenant of family. And I believe part of Tonga's calling is to actually help restore this foundation of marriage and of godly family to the nations. There's something very special in your calling of being the very ends of the earth. Yeshua, Jesus said in Jerusalem where we live, this gospel of the kingdom will go forth from here to Judea, to Samaria, but eventually to the ends of the earth. And as we took 3 airplanes to get here, I can guarantee you are the end of the earth from Jerusalem. But it was well worth it, and we're so happy to be here with you. So I believe you're called to help restore these covenant foundations of marriage and family to a world that desperately needs to find foundations in the midst of all of its shaking. Secondly, shedding of blood is very basic to covenant. In the ancient world, they would cut a finger or even a wrist, and they would put the blood into a cup of wine. They would mingle it, and then they would drink that as a sign that they were not just in alliance. They were not just in some kind of agreement, but it was like they were becoming one blood, like they were becoming blood brothers. When God made covenant with Abraham, God told Abraham to sacrifice some animals. Their blood had to be shed. And then he was to walk between them. And then eventually God spoke and pronounced this amazing covenant with Abraham that was a covenant for the land of Israel, but beyond that, a covenant of salvation to bring forth the Bible, the scriptures, to bring forth the Messiah, Jesus, through that covenant. But it was sealed by blood. And ultimately, this covenant of salvation is sealed by the blood of Jesus Christ, the Lamb of God who takes away the sins of the world, who paid the greatest price. He didn't just cut and give a little drop of blood. He gave himself completely upon the cross that we might come into covenant with God. Thirdly, covenant establishes legacy. Again, I was very blessed. My wife and I, Patricia, were very blessed today to walk behind Her Majesty, the Queen, but with her were her grandchildren. And I thought, what a good sign this is, and your grandchildren seated with you today here. There's something about legacy, passing on from one generation to another. When God made that famous covenant with Abraham in the book of Genesis, it could not be established by just Abraham. It also took Isaac, and it also took Jacob. It took 3 generations to establish that covenant. But then they began to be tribes, and they began to be a nation, a covenant nation, the Jewish people. But the blessings of that covenant that were given to Abraham were to bless not only Abraham and Isaac and Jacob and their descendants, but they actually were meant to bless through them all the nations. Where we live in Israel, sometimes people say, well, why does the Bible call you the chosen people? They will ask the Jewish people. And often the Jewish people there will reply,
Why did we have to be chosen? There's been a great cost for being chosen. And it's a great responsibility. It's a great privilege, but also it's a great responsibility. In Genesis 12, verses 1 through 3, this is what Abraham said, what God said to Abraham. The Lord said to Abraham, "Go from your country, your people, your father's household, to the land I will show you. I will make you into a great nation. I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you." That's very important to understand that God established that as a basic principle. I will bless those who bless you, and whoever curses you I will curse. And all the peoples on earth will be blessed through you. So we're here today to celebrate that Tonga is a blessed nation. At the end of the earth, Tonga is a blessed nation because Tonga has chosen to bless the seed of Abraham. God has blessed Tonga. I believe because of the covenant that was made by King Tupou I, that Tonga was protected from much of the colonization and the military occupations that happened in other Pacific islands. I believe your islands were protected because of that covenant made by your very wise king, whose birthday we're celebrating today. Now, last May, my wife and I came here at a very clear direction from the Lord. We brought with us a plaque with a huge old antique key from a big gate in the inner city of Old Jerusalem. And on the plaque, we told the king and queen, we believe that God is using you to help bless Israel in such a way that God will bless Tonga greatly. We believe there's covenant that your ancestor made is extending, and the legacy is going on. And I was just so impressed. We were both very impressed, Your Majesty, when you replied to us, yes, I'm happy to renew the covenant made by King Tupou I. I'm happy to extend that to clarify that it is the God, that's the God of Israel, the God of the Bible, and it extends to blessing his land and its people so that Tonga may be blessed. But we were very touched, and this is important for all of you to know. He said, I don't want to just do this in private with the two of you. I want to do this before my people, and I want my people to witness this. I want my people to be part of this covenant affirmation, this covenant renewal, and this covenant actions. And we were so blessed by that. So then he said, can you come back on December 8th? Well, we already had a schedule to speak in Korea. To be here today means we leave in the middle of the night tonight for Korea to make it on time. But it was not a difficult decision because of just the graciousness that their majesties have shown to us and the warm welcome and what we sense as a special calling upon your nation to be a light to the nations. And so in closing, I'd like to say this. 2 weeks ago, we were part of a covenant-making ceremony with our oldest grandson, our oldest Israeli grandson, Yoshi, and his beautiful, godly wife, Bella. And in that ceremony, at the end of the covenant ceremony, I said this to them. I said, life is unpredictable. That's why in marriage vows we say, for better, for worse, for richer, poor, sickness, health. Life is unpredictable, but God is predictable. God is always the same. From generation to generation, the Bible says that the Lord God Almighty, the God who made everything, the God of Abraham and Isaac and Jacob, is a God who keeps covenant to 1,000 generations. So I'd like to close by praying a blessing from Jerusalem over Tonga and the people of Tonga as you take this important action today to renew covenant and to extend covenant. And so I'll say it first in Hebrew and then in English. Tonga, avarechecha et Adonai, ve'ishmarecha, ya'er Adonai panave lecha, isa Adonai panave lecha, ve'yasem lecha shalom. Tonga, may the Lord bless you. Your royal majesties and royal family, may the Lord bless you as a covenant family. All of Tonga,
May you be blessed. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you. Thank God he did that, and his face is shining through the clouds. Lord, we thank you for this sunshine. Make your face to shine upon Tonga. May the Lord turn his face toward you, Tonga, and may he give you his shalom. In the name of Yeshua, the Messiah, Jesus, the Messiah, I bless you from Jerusalem. Thank you. Ko e whaiwhekau ia me Isleli, aia ko whaiwhekau Rick Ridings. Mai ina pe ai whakamala ala, mau inga ko ia o e kovina ni te, pe a hange ko e vahe o tuku mai ke to ulo, pe a ke inasia yo e kai ngata pe I he tō whakaholo o e whamili, ka o ko ne kapo o kātoi ai whanua ai puleanga mo I kele kele. Amanak foki e whakahoko atu ai hiva me kāinga lotu Siaosi o Tonga. Ai au nau teu mai I he taimini. Kalawa ia koe lotu, kai umaa ai whakafo'ou e komnani te a Tonga mo o toa mafi ko ene awhio ko e tui o Tonga. Ai ne awhio tama ko Tupou no. Oh!
Aho Fakafonua ai COVID-19 ke a Tonga mo e o tua Mafi. Eiksi hova kawen mo kakai Tonga. Mau puno ho ao ke whakawhetai mo whakamalo atu I he loto honga mo oni. I ho tauhi mo malu I ki mautoro. Ne whaki atu e ho mautui ko Taufa'ahau Tupou ruaki. Ke mau tofi atu ki he awhiona. Ko e tahai COVID-19 te whakaliwai. Ke mau hoko. Ko kautaula e iki mo tisai pare. O whai mo oni e tauhi ki he awhiona. Ke mau uki e tau tangata. Mo e Tuku'aho. O hange e ko ia na e whai ho mau ruaki whaa. Ke ako. Mo tui pikitai ki he alo. Ko si su Kalaisi, pia au ai auha a Tonga, ko e masiva ilo. Toi hifo mai mua, ho lau maari e maoni oni he ahon, ke whakaivia ma kehe ki mautolu. Ke maulava o tauhi, ho whikau he ongo furu, ko e makatuunga ho ngahi ko nistu tone, ma isleri, moha tangata. Mau kau whakataha mo isleri, ko e kakai na e whiri ko tofia. Ka koe tui o Tonga, na e ne whiri e ia e awhiona ko mau tofia. Eksi hova, ko toi momo I ato a Tonga, e kakai, kere mo e whanua kotoa. Tari mo ki mau tolu, he kui kai ha mau toi tauhi whalalaanga, pe ha mau toi maluanga. Ka koe awhiona pe, koho mau tofia. Iho huawha, si su Kalaisi, ko Fakafonua e toi Tuku'aho o Tonga ki o awhio e o tua Mafi. Amen. Kata ko mo toi pas mai, whakaha e tau fia, whamalolai ki o tua, koe tui o Tonga. Ko ne whai e whafo'o e tau kominante. Konga koe ni noa, o ko kole ki u whangat pe mo e whatap ko a whaki. Ko whakaamue ni kainga Tonga ko tape, I Tongatapu ni, I Mafile'o, I hapai, o ngoniwa ka maa ewa. Ke tau tari whakawhetai ke o tua. Pina ngalo Tupou ono. Ke ne whai e a whakafo'o. O e COVID-19 ka pau ke tau tari.
Ko ia koe konga ua, o e lotu ko e ni koe whakaamu, ki tau lotu, whakataha, tau lotu lea, pa koe uraki konga, whakaamu ki tau mui mui ki ai, koe whakawhetai. Ka pau ke lava tu'ulutui, ko whakawheat ke tu'ulutui. Whakawhetai ki o tua mafi. Ngepe ko ia na whakahoko e whai whekau, na ne whai lea maafana pe a me Isleli, o ku mahu inga ho tau tala, ka mahu inga ange, ki tau whai e tari, o kominani te kua whakafo'ou aki, e tau lotu whakafo i tui. Hanga hake ki e eiki o whakawhetai, ko iai ai kominani te ko e ni kua whakafo'ou, ma ai ahoni ka ma ai e tau tangata, o hokoko mai. Koe koe uraki konga, tau whai ai lotu whakawhetai. Koe tau hieni, hange koe whinangalo e tamatu i. Ke tau whanongo, ke ongo ke te tau tolu. Whakafo i tui, kua pau ke tau whai, tau whakapapau, pa mo tau kominani te whakafo i tui. Kai rak whai e whakawhetai. Ko i koe aho koe ni, pa me whinangalo e ne awhio. Mo ngai mau inga, ko whakahoko. Pa koe konga rema hono wā, koe whai tau kominani te whakafo i tui, pēa ki tau tolu. Angepe koe au kwa te tau polo kalama, o kuiai lewa a mea mau inga e tolu, ke tau lotu ki ai. Koe uraki, ke tau vete i e au o e otua. Ai ngai tōnou nou, ma ngai angahala, ko tau fōu taktah pēai. A whio e pē e otua, kak mau inga pe ke tau vete i hono au, ho tau tui, kai maha tau kuini, pa mai whara Tupou. Pa ilonga kia tau mui mui atu, ihe kom nā niti kua whakafo'ou, koe pau ke whai tau whakafo i tui. Uraki vete tau ngai tōnou nou, ua koe ki ai, whakawhei e ko sisu Kalaisi, ke ne hoko, koe eiki, koe pule, koe taki, i mo ui, he miniti ko toa pe o e aho, ka te whakaongongo ki ai. Ka matalewa ia e ahoni, tau tuku pā, koe eiki ko sisu Kalaisi, ko ia ai pule, pa me whai tutu uni, ki e te mo ui whakafo i tui. Kono tolu le wā, pa me whakaosi, o ko ngai ua kole, ke lau mare mani ani. Angeto pe, ko ia ko fola aki e tama, mahu inga, ke tau kole, ke lau mare mani ani. Ae nai hanga e sisu, o tuku mai ke malui, toko ni ki tau tolu ke lawai ki tau whepaki me whiri me tewalo ka tau ke lawa peo tu whepaki me kakano pa me mamani ka tau ke lawa peo tu kono lau mare ma ni pe tene lawa ke tau kapoi ke whakaino hino whakaloto lahi mo tataki ki tau tolu i e whakaaho aia koe kongai no tolu lau mare ma ni ia pe tau lotu lewa ko o atu e lotu Fakafonua Tonga o kuia tongani e otua i tau hanga o te whakataha me Pasifiki a mamani ke ne toi ha ere mai ko le lewa ko ngawe ko whai lau mare mani o ni oku tau tari ke tau hoko atu ke tau tokoni ke te a mamani ke ne toi ha ere mai ke hoko pe ai otua pe ta ko fai ko na nite ki ai Tonga ko otua ia o tau tari ki ai whakamunu i ai ka kai ko ta pe o mamani lolotonga ko e tau fai lotu e fai pe ai hiva e kau hiva mai mo e neafio kau hiva maupa ko e tata whahimi whakamu pe ko otua pe mo koe ke tau whai kominanite, mo tau tari e whafo o kominanite, ko whai iha tau tu i. Tau hiwa pe ai mo whai e lotu, pa koe ni toki lava ko ia, pa tau toki toi hoko atu. For our dignitaries,
and also our friends from overseas. As we have said earlier, we're so grateful that you are here with us. This part is a corporate prayer. We are inviting everyone, if you could make your own prayer. First of all, we accept what His Majesty has just done, renewing the covenant of Tonga with God Almighty. But in your program, you can follow the details, and we would love you to also do the same as we go along with this corporate prayer. And while we do that, the choir will sing along the hymn 114, and then we will let you know when we finish that part. So, family more, kamata tau lotu, kamata mai tau kiba, tau lotu. Ko e hawani o ko pangawhi iai ke whakahoko ai lotu. Ko e lotu whakataha ai kakai mo e Mafile'o Tupou. Ko e hapai I he tō lotoi ai whakafa'o e komnami te a Tonga mo e otua maf. Manu ia anga Tonga. Mafeta. Ofa malola. Majesties. Mata ikolo. Mata ikolo ngani makke. Fai longa ia mata. Mata King Tupou. Eliana then ke fuak. Ai bot. Ai vek. Ai loto Tupou. Ke mau Tuku'alofa Iho o tal a whakafo'o komnani o whai Aho Lotu. Eki o kuke awhia honga la e mau Tupou te mau mui atu o tui o whala hange ko mau tala o ikai a toi whalala anga o tau ka pokoe me o tua maf a ke whake mai o alo hoko ia koe eki o e mau whalala whaki kia he miniti ko tape o e mau whakapeta mau lawe o kai ko hame a pau ke whaia e hatu pe ko hatake ka honga la mau kau mau hik o pua whake maho whakapapau whakafo o kominani te ko whai me aia e mau mimiki mau whakapeta whamalo mau tuku koloria ki pua wha sisi Kalaisi ko o mau tua maf ke osfalaha ka te papa he kai lava ia ke humai ta te mau loto ki ta te mau whakahawa te matapa o buke lolo tonga tuki mai ki e loto o tonga ka tape ke toa te matapa ke whawhe e awhena ke ha ele mai o ke awhia i o maungai loto tau ka mole ala
O ku mau piki pio Kalaisi pa mo o mesi. O si hifo mai ho alo a sisu Kalaisi. Ke hoko ia koe whakapau. O kai ke lau se mau tono mo. E mau tō mo hum whakaahu. E mau alu mo foki. Ka i mo meniti koe. Mau tō whakapapau ati e a sisu. No o te matapa. Ha erea mo. Ai loto katoa pe o si hapai mo tangiat. E mo meniti koe. Ke hoko koe koe eki. Tu uni pa ke pū. He miniti katoa pe o e mau mo. Whakatatau pe. Ke tuku'aho na whai e mau. Moia koe ko whakafo'o. E king Tuku'aho e a. Koe pe ai tuku. E ke a fio i mau. Taki whono. Uluhulu mau kai. Tu uni. Kawangi mui. Whakawheta. Ko lau mare ma'u. Ko ia tene taki. Whakaloto lahi. Malu'i ki mau. Ke maua usia. Ia whanonga i taimi. Ma teu. Aho koe te ke haere mai sisu. Kau koe. E hu. Ke pure anga. Ka mai mo ui maa ono. Ka mafas. Papi taiso ki mau tō. E ho lau mare mau. Nge peko si pinga. Na mui ai. Ho mau hau. Tupou uruaki. Ko uraki whātau. Papi taiso ki mau tō la lau mare mau. I keike mau lau matua. Ai whanonga tai. Ngai whika. Whawhi'ahu. Tungia ki mau. E ngai mea ke he whanonga mamani. Ke he tong. Ahoni ko te whaiho mau whakafuakawa. Ke mau tau. Ai kai ke mau lava. Hifo mai ho la maria maani. O mi iwi. O mi mawhai. Whakapotoa. Toko ni ki mau tau ke mau muimuia. E miniti ko toa aho. Whakaongongo atu. Ko e haho tata ki mau kune. Pe mau whaki. Malu tahu. Hangepe ko e. Whakafo'o o konani. Mau tui whapapa. Naki omi mau tau. Mo mau bison. Kau whakatoa Tonga pe mo Pasifiki. Ke te teu e mamani. Ko toi ha ere mai. Tua aku mau whakawheta i mo whamalo. O kulawa noa e o awhio. Toko ni a Tonga mo Pasifiki. Ke maua watu o talango fua ke visone koe ni. Koe teu e mamani ke toi haere mai. Mau kau whakata i hu ke o pure angata e ngata. O mauta e malawa ka kokoe. Kokoe ho mau eiki. Ai tu'i ngai tu'i. Mo eiki ngai eiki. Ke toko niki mau tolu. Ke lava e visone ke tuku mai ma Tonga. Ka e maa a ngai whanua ko toi Pasifiki. E kie ko mau lotu e mo mau hu. Mo e tari o mau whai. E wafa peo alo ko siso Kalaisi. Ka ko mau eiki. Mo mau whaka mo ui. Amen. Amen. Whai whikao toke tā Eliana puloka. Oko iai whaka manaki, ko e tahine prinsesi Pole, mo himi toko. Ko himi toko, o ku haia,
I he himi tāna ki ai siasu e sirana tau atai nā Tonga. Himi fika tahanima. Tonga fonua monu ia. Tonga fonua monu ia he otua ake a Sihova. Mau he koloa mahu inga koe lotu whakafolafola. Ok mau hanga pe ki toa, ma loa ho ofa mau fonua. Sonoa e tamai fonu e keresi. O mau ke I falala atu ke hoko hoko ai lelei. O tonga mohono ka hau. Mau kore ate o tua. Tonga I pe tupu. Tafio mau loto ke maa. Kai tu uloa ho mau fonua. Ofa ke hoko ho mau wanga. Koe hoi fua anga he o tua. Hotolotoni koe mo unga. Mo kolo tau ho mau fonua. Amen.
Ia ko e kresi a tau e ko sisu Kalaisi. Ia mo e ofalahi ai o tua ko e tau tamai. Ia mo e whiohi e lau maari e maa oni oni. Ke ia te tau tolu ko toa pe ia he ahoni. Ia whai maua i pe o ta engata. Ia ta engata. Amen.
ko e fasi whakafonua ia I he whakapa-apa mo e kakato ai o wau e laka maasisu mo e whakafo'ou kominani te. Tama ko kingi bawono. Pasi. Ko e nea fio ko e tui o Tonga mo ko I ono finangalo ha ele mai ki he tawhaki ko ni whakahake ko kinautolu ai timi na nau wholau mai me Isleli ko e whaiwhekau mohono hoa o mafo ki me no sila ko e whengawe a kia mo e kulupu lotu hofia ai whanua ki ono tataki o e polokalama laka maasisu I he ahoni ka e o maafo ki I he whakafo'ou kominani te a Tonga ko e nea fio ko kingi Tupou wono mo e otua mafi. Aia ko e nea fio eni pea mo e hou eiki whakawhe pe ke tangata eiki palemia o Tonga o maafo ki ai kau whaiwhekau pe ke tahine kuini mo e Mafile'o ko e Aho Whakakoloa eni o e whakafo'ou kominanite ko e kominanite aia o ko ho'o me ai a o to ulo ai tāpo aki o I kai ngata pe I he Mafile'o Tupou inasi ai ai kakai o e whanua inasi ai pea mo e puleanga mo e kele kele aia o ko whakahoko ai whakafo'ou kominanite ko e kominani te na e hapai I he uaki wha o momoi ai whanua pea tāpu ikina o tua mo Tonga ko hoku tawhia. Ko e polokalama whakakoloa mo koto tāpu aki. Neongo na iai ki taimi na e iai afu ai ua ka ko e tāpo aki I he whakahoko ai polokalama koe ni o ko puke puke e sihova ai uha. O hoko ko e koto tāpo aki o whainga mālie o inasi ai o ko matatou wheiva ai kakai o e whanua I ahoni mohono mana pea ko e tāpo aki a puke puke pea hoko atu ai tuku'aho me he top tangata ki he top tangata me he kuonga ki he kuonga pea tene a ki lotoa ai kakai moeanga o e whakahoko e whatungia ko e tangata I whanua Tonga ko e kau whaiwhekau me ngai whunga waka kehe o e Siaosi I Tongani e kai ke ngata pe I he Siaosi Eliana Taufa'ahau o Tonga ko e Siaosi o Tonga ko e sketali lahi pe foki ke Siaosi Tonga I kolo ia Kalaisi ko e mo ui fo'ou ia Kalaisi o maa e Siaosi whakapente kosi pea mo e ngau e whakalau maali o whakahoko ko e whaiwhekau tale kita o e kautaha lau Tuitapu a Tonga pea o ko pehe ai aho mono koto whakakoloa ko e fia I he whiilo ngaki ai kainga ai eiki o ku taha pea inasi I he lau mali e taha ko e lau mali e ai a kohi foaki me loto I tāniti ko e ha ele a ene a fio kai umaafo ki ai tahine kuini mo e Mafile'o ai tahine princesi pule kai umaafo ki ai Mafile'o Tupou pea oku tai malie e koloa lelei ko eni ai oku o mai e he lotu lelei ai eiki me he kuonga ki he kuonga oku kei haha ope ai kakaio e whanua ko e uhi ko e nea fio ko e tama ko Tupou wono pea pehe foki ki e kahau e whanua aia ko kakato ai
whekita o whakahoko, kai o mai ta whakatau wholofola. Liwaki ai ha ele, me he awhio anga, mo e polkalama, o e aho, ko e haueiki no pele, kai o mai haueiki whakawhi. Ha ele mai a ene awhio, kai o maa whoki ai tama ko Pilinisi Taufa'ahau Manumataongo, ai tahine prinsesi Nanasipau'u, kai o maa whoki ai tahine ko prinsesi Halaevalu Aho, mo i tahine kuini. Ko e ha ele, me he mala e pangai, ki he palasi whakatui. Ko e kakato o he owau e aho, me he mala e pangai, pia mo e tāpuaki ko whakainasti aki a e whanua. Ko e laumali e ma oni oni, pia mo e whakafo'ou o e COVID-19. Ko e longa i whanau, ko e nau fie fia ke whakaha e nau whakaapa-apa, mo e nau tue tue. Ko e whanau tau Tupou, ko nau laini, ke whaia e alo mo e fie fia, i he ha ele o whakahoko, ki he palasi whakatui. Ko e aho whakakoloa e ni neongo, ko e aho malolo whakapuleanga, ka ko e ngaue na e whakahoko me he kuohili o whakamohe me i ulu, pe hapai i he hufia. Ko e uhi ke whainga mali e ai ahoni, pe a ke hoko ko e koto tāpuaki. Ko e aho o ku laka maa sisu whakamooni, ko e eiki ko e sisu Kalaisi. Ko ia ai moui anga, ko ia ai matai koloa o e whanua. Ko e otua na e momoi ki ai ai whanua. Ko e whukatonga kei viringia pe, me ki he fie fia, ai whewhinei whanua mo e tangatai whanua. Ko e whuka o Israeli, whakahoko ko e kakai whili ai otua. O ku pehe ai inasi a tongani, ko e kakai whili ai otua. Na e tonga i he ha, pea ko e koto tāpuaki ia. Io, ko e ahoni ia, pea mo e koloa ko o mai. E toi whanonga ai i hangahi mahina, pea e toi whakahoko ai laka masisu i he wike, i he tau kahauna. Ko e mala e pangai lahi, mo e koto whakakoloa koi. I he taim tatau pe, o ku whakahoko whoki me he kauhiwa ai pulupu lotu hufia, ai hiwa whakawhetai mo e whakalanglang o tua. Ngāwe kotoa pe nai whia i e a koeni, nai kuna, o whakawhoki ai langlangi mo e kololia ke ai o tua pe. Ko e otua ke hilio i he mea kotoa pe. Ko e otua, ko ia o ku whakahoko ai whakalangi ki ai, mei hono kakai. Ke toulu ai maoni oni e whanuani, pia ke pehe ai tāpuaki, ke tawhe touli ki mai ke inasi ai kuonga. I ngāwe o whakahoko, i ngahi wheitu kotoa pe i tongani. Ko e aho whakakoloa ko e ni neongo kua to e malumaluange ai ea o natula, pe a kamata ai afu ai uha, ka e whakawhetai ko e aho whakakoloani, ko e tāpuaki ki he lolo tonga. Whatawange pena tau whelongoaki lelei, i he whakahoko whatongia, talu me he pongpongi o e aho ni, i he kamata ai o wau o e laka masisu, me he mala e pangai lahi. Me mala e mamaloa, o fou mai i Halaevalu, ke hala Taufa'ahau. Iai whokai lawe i ni ihi o ku teke Salote, ni ihi o ku toko, ka e whakawhetai ko e loto, mo e tui, na e toko mai ke laka masisu, pea koe ni koi kuna. Whamalo atu ai mo e whakawhetai, he taho kau whantaha,
me he whakahoko whatongia ai komsoni whakamawholalea Tonga. Pa i he ahoni, whahofonga ia toi timi ngā we, ko vai moana musika mōli lautaha mōli, pe whoki kia Siaosi mau whaapea lolohea, ko temsia ne mani, maa whoki lui te mani, pe kia wawahi lama Israeli mo wau rakmata moala, whamalo atu i o mo mea mai o Taufa'ahau mo mea